Gràcies. Molt amables. Bé, un plaer ser aquí, a la Marató, i m'agradaria fer un joc molt especial, un joc molt original, pel qual necessito un espectador que m'ajudi. Vale, ha de ser una noia, jove... Per exemple, ¿cómo te llamas? Lluís. Lluís, no vas el perfil. Per exemple, m'agradaria, per exemple, aquesta noia. T'importa venir? Vine amb mi, gràcies per aquesta alegria. Fort aplaudiment per ella, som-hi! Vine per aquí. Més fort l'aplaudiment. Vine amb mi. Posa't aquí, si no t'importa. Hola, què tal? Los magos damos 4. Y los guapos 5. Com et dius? Eli, vamos a hacer un juego muy especial con una venda, que es una venda muy especial para mí, porque es una venda que viene de tradición familiar. Es una venda que mi bisabuelo regaló a mi abuelo, que mi abuelo regaló a mi padre. Y que mi padre me vendió a mí. Qué gracioso es el mago, ¿eh? Eli, farem un joc de confiança, d'acord? Jo vull que ara, quan jo et digui, em donis les teves mans. I hauràs de seure. Jo t'ajudaré, d'acord? Seu, siéntate. Siéntate, confies poc en mi, ¿eh? Siéntate. Siéntate, sin miedo, sin miedo. Siéntate. Siéntate. Perfecta. Y ahora nos vamos a tumbar. ¿Vale? Yo te ayudo, no sufras. Nos tumbamos. Nos tumbamos. Nos tumbamos. Nos tumbamos. El juego promete, ¿eh? Eli, posa't aquí les mans, si no t'importa. Perquè farem una seqüència de moviments. Quan jo toqui el teu cap, vull que aixequis el teu braç dret. D'acord? Fem una prova. Levanta tu mano derecha. La otra derecha, mejor. Qué gracioso soy. Aixeca la mà. Perfecta. I baixem. Ahora haremos un abdominal, ¿de acuerdo? Arriba. Y abajo. ¿Es la cosa más rara que has hecho en tu vida? ¿Sí? Yo no. ¿Subimos? Cuando subas quiero que lo hagas lentamente, ¿de acuerdo? Así. Y para bajar igual, yo te ayudaré. Abdominal. Y abajo. No sé si te va a gustar el juego, pero vas a salir con unos abdominales que no veas. Porque vamos a hacer un juego dedicado a las mariposas. Porque las mariposas se tocan sin tocarse. Vamos a hacer algo muy especial con el sonido del silencio. Hello darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping. And the vision that was planted in my brain still remains
sound of silence. In restless dreams I walked alone. Narrow streets of cobblestone. Neath the halo of a street lamp, I turned my collar to the cold and damp. When my eyes were stabbed by the flash of a neon light, split the night and crush the sound of silence. And in the naked light I saw 10,000 people, maybe more. People talking without speaking, people hearing without listening, people writing songs that voices never share. No one did disturb the sound of silence. Who said I do not know? Silence like a pensive road. Hear my words that I might teach you. Take my arms that I might reach you. But my words, like silent raindrops, fell. The people bowed and prayed to the neon god they made. And the sign flashed out its warning with the words that it was forming. And the sign said the words of the prophets are written on the subway wall. Of silence.